Wid yuɣen tanumi ẓerren-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt, wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Tikkelt-nni yezrin, neǧǧa-tt s usefru n Si Muḥ. Nenna-d, ẓẓleɣ ad d-yerzu naddam, daxel n wusu ddaw lɣem. Taxxamt yesberk-itt ṭṭlam, tettak-d acbih s allen-inem. Yuɣal ɛawaz yeṭṭef amkan, yezwi naddam ɣef wallen-iw, s tqendurt cebḥen lelwan, isers-ikem-id di lmux-iw. Wagi d asefru n tayri i yecna Si Muḥ. Ẓẓleɣ ad d-yerzu naddam. Ad d-yerzu naddam. Daxel n wusu ddaw lɣem. Daxel n wusu ddaw lɣem. Taxxamt yesberk-itt ṭṭlam. Taxxamt yesberk-itt, yessebrek, tizdit, amqim awṣil, yessebrek-itt ṭṭlam. Tettak-d acbih s allen-inem. Tettak-d acbih s allen-inem, s allen. Ẓẓleɣ ad d-yerzu naddam daxel n wusu ddaw lɣem. Aɣummu. Taxxamt yesberk-itt ṭṭlam, tettak-d acbih s allen-inem. Yuɣal ɛawaz yeṭṭef amkan. Yuɣal ɛawaz yeṭṭef amkan. Yeṭṭef amkan. Yezwi naddam ɣef wallen-iw, yezwi. Naddam ɣef wallen-iw, ɣef, yettwanṭaq ɣef wallen-iw, ad naru ɣef wallen-iw. Meslayeɣ-d di temsirt-agi yezrin ɣef waddad amaruz-agi, ɣas yenṭeq allen, dagi ad naru wallen, yettuɣal wallen, yezwi naddam ɣef wallen-iw, s tqendurt cebḥen lelwan, s tqendurt cebḥen lelwan, cebḥen lelwan. Yesres-ikem-id di lmux-iw, yesres. Amqim. Suref-iyi, yesres-ikem. Dagi d ma. Id di lmux-iw. Di lmu-, tizdit, amqim awṣil. Ẓẓleɣ ad d-yerzu naddam daxel n wusu ddaw lɣem. Taxxamt yesberk-itt ṭṭlam, tettak-d acbih s allen-inem. Yuɣal ɛawaz yeṭṭef amkan, yezwi naddam ɣef wallen-iw, s tqendurt cebḥen lelwan, yesres-ikem-id di lmux-iw. Nniɣ-d wagi d asefru n Si Muḥ. Ad nuɣal ar temsirt n wass-agi, ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan ayen umi neqqar tamsertit. D acu-t wawal-agi, d acu i d anamek-is, d acu i yerza? Tamsertit, aṭas i yellan, aṭas n temsertiyin i yellan. D acu-tent? Ad d-nawi akka sya ar zdat ddeqs n temsirin ɣef wayen yerzan tamsertit. Tamsertit, iwakken kan ad d-bduɣ awal, mi ara d-mlilen sin isekkilen mqaraben deg usenḍeq neɣ deg ususru. Sin isekkilen mqaraben deg ususru neɣ deg usenḍeq. Tikwal ur tezmireḍ ad ten-tesneṭqeḍ wa deffir wa. Tzemreḍ ad ten-tesneṭqeḍ wa deffir wa. Ɣef tikkelt yettḥettim ɣef umdan ad d-yaf ttawil amek ad d-isenḍeq asusru nniḍen, ma ad d-mlilen sin isekkilen-agi. Akka. Tamsertit. Tamsertit. Aṭas i yellan n temsertiyin, ass-agi ad d-nemmeslay ɣef temsertit yettilin gar da akked ta. Da akked ta ttaken-d imesli ta. D acu i d tamsertit? Nniɣ-d mi ara d-mlilen sin isekkilen mqaraben deg ususru, ttemcabin, ttemyakken anzi deg ususru, deg usenḍeq, ur nezmir ad ten-id-nsenḍeq wa deffir wa akkenni. Imir nettaf-d ttawil s wacu d-nessenḍaq imesli nniḍen arkelli, neɣ ahat ad iɣli yiwen deg-sen, ad d-iggri kan yiwen. Tagi i d tamsertit. Dagi nesɛa da akked ta, ma terram tamawt, kif kif amek i ten-nessenḍaq. Mi ara d-tiniḍ da, ad tawiḍ ixef n yiles-ik ɣer tuɣmas-ik. Mi ara d-tiniḍ ta, ad tawiḍ ixef n yiles-ik ɣer tuɣmas-ik. Da, ta. Xem kan akka alaɣmu gar-ak d yiman-ik, ad d-tafeḍ belli da akked ta ttwanḍaqen deg yiwen umḍiq deg yimi. D acu i yemgaraden? D amek i ten-nessenḍaq. D amek i ten-nessenḍaq. Yella ciṭuḥ n umgarad d amecṭuḥ. Mačči d ayen ad d-ssegziɣ akkagi s temsirt, axaṭer d ayen yeɛnan timsislit, ayen umi neqqar s tefransist la phonétique. Da akked ta tura dagi, ad tettwalim, d atmaten, meḥsub kif kif, ɣas ini-d d yiwen-nsen. Ihi, mi ara mlilen ttaken-d imesli ta. Amedya. Mi ara d-nini ilem, timlilit n da n tilawt, ad d-nini d ilem. D ilem. Mi ara yuɣal d unti, ad d-nini d tilemt. Tilemt, ilem, tilemt, axaṭer d arbib. Ad d-nini taqbuct tilemt. Taqbuct-agi d tilemt. Awal tilemt, mi ara d-imlil netta d da n tilawt-agi, ad naru da n tilawt akken illa, ur t-nettekkes ara. D ilem, d tilemt. Amek i d-yenṭeq? Yenṭeq-d d tilemt neɣ tilemt. Mgaradent temnaḍin amek i ssenḍaqent, d acu kan, tira yiwet. Tella temnaḍt ad k-inin d tilemt, tella temnaḍt ad d-neṭqen ad k-inin tilemt. Tira-ines mačči d tayagi-nni, xaṭer di tilawt mačči d wagi. D timlilit n tayagi n wunti akked da n tilawt. Yella umedya nniḍen mi ara d-yemlil ad n wurmir, ad n wurmir akk d ta amatar udmawan. Wagi d amedya wis sin. Ma nemmeslay-d ɣef urgaz, ad d-nini ad iruḥ. Ma yella nemmeslay-d ɣef tmeṭṭut, ad d-nini ad truḥ neɣ ad truḥ. Ad d-tekcem ta. Wali tura timlilit n da akked ta, am akken dagi, kif kif. Ad iruḥ, ad truḥ, neɣ ad truḥ. Yettwanḍaq-d akkagi. Wagi d asusru kan, neɣ d asenḍeq kan. Tira-ines mačči akkagi. Tira texṣer. Ha-tt-an tira. D tagi i d tira i ilaqen. D tagi i d tira i ilaqen. Ad iruḥ, ad truḥ. Timlilit n da akked ta ttwanḍaqen-d d ta. D tagi mi neqqar tamsertit. Tamsertit d timlilit n sin isekkilen imqaraben deg ususru, ttwanḍaqen-d akken nniḍen. Maca, di tira d ayen nniḍen. Tira d ayen nniḍen. D ilem, d tilemt. Awal-agi tilemt, arbib-agi ad yeqqim akken illa. Da n tilawt akked tama d-mlilen, ttanḍaqen-d d ta. Tagi umi neqqar tamsertit, mazal di temsirin i teddun ad d-uɣaleɣ ɣer tiyaḍ. Tagi d yiwet d tamezwarut, da akked ta, mi ara d-mlilen, ttwanṭaqen d ta. Ad tt-nessegri s usefru ara d-naf di temsirt i d-iteddun. Arut. Ẓriɣ ur tettdumeḍ ara, ad truḥeḍ ula d kemmini. Ẓriɣ ur tettdumeḍ ara, ad truḥeḍ ula d kemmini. D acu ara yexdem wass-a? D acu i yi-d-yeǧǧa yiḍelli? D acu ara yexdem wass-a? D acu i yi-d-yeǧǧa yiḍelli? Ruḥ kan axir s teḍsa, qbel ad taɣ deg-m ad temɣi. Ruḥ kan axir s teḍsa, qbel ad taɣ deg-m ad temɣi. Ul-iw si tayri yeḥfa, yekfa-t ṣṣdid n tayri. Ul-iw si tayri yekfa, yekfa-t, ul-iw si tayri yeḥfa, yekfa-t ṣṣdid n tayri. Wagi d asefru n Ḥasan Aḥris. Ad s-d-alseɣ. Ẓriɣ ur yi-tettdumeḍ ara, ad truḥeḍ ula d kemmini. D acu ara yexdem wass-a? D acu i yi-d-yeǧǧa yiḍelli? Ruḥ kan axir s teḍsa, qbel ad taɣ deg-m ad temɣi. Ul-iw si tayri yeḥfa, yekfa-t ṣṣdid n tayri. Wagi d asefru n Ḥasan Aḥris, s wakka i d-newweḍ ɣer taggara n temsirt, s yir tamsirt d-iteddun. Ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk tebɣam di tudert, ar timlilit.